molécule. نروح une deuxième molécule شنو ندير في la deuxième molécule عندي acide شنو نجم ندير نجم نبدل ما بين NH2 وال OH غير من هذه ونخدم ما نكومبليكيش لي شوز من هذه ونخدم ال NH2 نجيبها في بلاصه ال OH وال OH نجيبها في ال NH2 شنو يولي عندي تولي عندي دونك هنا هذه سي اون فونكسيون acide isomère de fonction قلنا نبدل ما بين l'alcool, le OH, l'hydroxy ou le groupement hydroxy ou le NH2, j'obtiens cette forme. Hadi, c'est une fonction amide. Le nom TH, donc acide, amide, 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Tous les indi, hada hydroxy en position 4 et le nom de la molécule, mais indi, je me acide, je directement. 2 bromo 4 hydroxy hexa en position 3 et 5 hexa 3 5 diène en position 1 amide directement diène amide كنت قاعد هنا ندير ديانويك ديريكتومون نقلع ال 1 وندير ديانويك نقلع ال او هذا ونلصقها ديريكتومون ديانويك اوكي هذه سي اون دوزيام موليكول تروازيام بوسيبيليتي شنو نجم ندير نبدل ما بين البي ار وال ان اتش 2 et j'obtiens bromure d'acide halogénure d'acide نبدل ما بين NH2 et le BR une troisième possibilité et j'obtiens cette forme BR NH2 en position 2 double liaison OH et la molécule كيف نوميها نقولوا كي يكون عندنا الوجينور داسيد برومور داسيد كلورور داسيد نقولوا برومور 2 معناتها نبدا برومور 2 نسيتي لي سبستيتيون 1 2 3 4 5 6 en position 2 amino 4 hydroxy معناتها شوفوا كي نبدل isomère de fonction بدل la fonction principale كنا في acide رحنا الاميد ودوكا نروحو halogénure d'acide bromure d'acide hydroxy 4 hydroxy et le nom de la chaîne principale c'est hexa 3 5 tiré diène oil هذه terminaison تاع la fonction bromure d'acide halogénure d'acide donc هذه la troisième fonction ok رانا شفنا 3 molécules نروحو نزيدو نشوفو une quatrième la dernière une dernière la dernière شنو نجم ندير la dernière نجم ندير une fonction aldehyde البي ار نقلعه باغ اكزومبل كاين هنا ان هيدروجين نقلع هاد الهيدروجين مع البي ار نبدل له بلاصته الهيدروجين نجيبه هنا والبي ار نجيبه هنا j'obtiens cette forme j'obtiens la fonction aldehyde OH BR هذه c'est une fonction aldehyde ok une fonction aldehyde donc la fonction aldehyde numérotation de l'atome du carbone à la fonction aldehyde شنو معناتها من la première molécule من l'acide نخرج les 4 structures غير من la première معناتها كي تكتب ترسم une forme من هذيك la première forme تقعد تموديفي تبدل les permutations entre les substitutions pour avoir une deuxième fonction كيما نقولوا d'autres fonctions donc هنايا شتنا
هاد لا فونكسيون قلنا الديهيد نيميروطاسيون من لاتوم دو كربون تاع الكربونيل تاع لا فونكسيون الديهيد 4 5 6 والالديهيد هنايا نبدا امينو هيدروكسي برومو معناتها 2 amino 5 bromo 4 hydroxy eggs en position 3 et 5 diane en position 1 al dianal. Donc هذا le nom تاع هاد لا موليكول نزيد al تاع لا فونكسيون aldéhyde.